Killao Ganopodo Memorial Hall Tepramotha Block Committee ni Lowaji Mumbai Indigenous Day Palaijakha Pandano Chati Kathar Musangai Jeng Sawirika TTA Disini CM Boromganang Purnochondra Jomatia Pandao Manjak Faika Edisini CM Purnochondra Jomatia Karibo MDC Boromganang Debojit Tripura Observer Boromganang Jyotish Jomatia Ratna Jomatia Killao Block Committee ni President Boromganang Sadon Muni Jomatia Khoboi Kubuni Adongrok media roni bisite te prahaste ni joto lokurongno tei be Hayung kuplung chini Hani bwsarokno ani paiplaya hamjamma Killao ya faru tini chung Killao block committee tipra TWF YTF ni sakthar mungbai 9 tarik Agos chini Hani bwsarokni sal chung hohom dodom khlaiwi palainani thangwi tongo chini o palai mengni puilani samong butang rally paikha him botok himlai mani paikha paimani yagulo tabo kisa kok salai meng tongnai re samong musui meng tongnai oma haikene chini tiprasa do farokno Hani bwsarok no chini o Hani bwsarok ni odhikar chini rights chini man thairokno chung sisara nani bagui bisibrungno chini di prasarong ni bisite Palaijakha payment no chini sung teibu popularize khaiwi teibu sirowi chini di prasa rongno thansa ni bisite khainai salo chini odhikar no manani bagui joto ni sisathung omono chini tini ni o Hani bwsa ni sal palaimungni nahormung tani ke United Nations no Hani bwsarok ni sal World Indigenous Day hnoi declaration rojakmani yagulo tabo phano Hayung kuplung kabangma Hani bwsarok nijeni manthai nijeni odhikar nijeni sini mungkamawi thangbaikha tamani ke chung chini odhikar chini manthai no siani bagui Hayung o kabangma no Hani bwsarok kamamani hai chini tiprasa do phabu takamathung chung tabok sisawi phaithung chini odhikar ni bagui chung lorai khainani jotono thansani bisingte ungthung omono chini nahormu haste kuplung tini chini tipramotha bai Palaijakha tongo teibu chini edisi hapangni ngoibu khomolongo kotor program ni bisingte khomolong stadium o Palaijakha nai chaite ni somoyo teibu lephunga amchayo bu Palaijakha nai oma haike kabangma jagao no edisi ni hapangni hoiteibu chikon program khaijawi tongo tei tipramotha ni bukhaktei Palaijakha tongo chini bubagrani nahormo chini tiprasa dofani odhikar no chini manthai no sisarowi chung adai khainanani chung 70-75 bosor jebabe chini hao chung lorai khaikha thik bo haikene Hani bwsarok kabangma jagao Bangladesh ungthung Nepal ungthung Bhutan ungthung nini Sikkim ungthung North East ni joto state obo Hani bwsarok ni odhikar ni bagui lorai khaiwi ma tong chung tabo Hani bwsarok joto Hayung kuplung je Hani bwsarok na tiprasa na nini Manipuri na Mizo na Meghalaya ni Khasi oma hai hyawi joto no janja odhikar ni bagui chung lorai khainani nangnai bwskango bisheske chini tiprao chini tiprasaro tabo bo chung phemlok jagoi tongkho chini odhikar maya na chung gonotantrik odhikar mawo na chini culture socio economic chung development khainani chini odhikar mawo chungno mungsaphano Bharat hani je naikol nairo chungno kaham khe naya chungbo borokno sirowi malia tani ke chungbo chini odhikar no sia je deso chaloknai ha chaloknai borokbo je sia tongnai rokno hkeno oma haikeno odhikar roya khlaiwi tong o jagao chung tabok thansa khlaiwi chini bubagrani netrite phainai salo chung chini odhikar ni bagui
जों लराय खायनायनि नांनाय अमनो सिरनानि कायसे पाद ओंखार दिनैनि अ साल जों जतनो सिथों सिलायनाय जोंनि अ नाहर मोंनो तैनो जोंनि अ पान्डानि बिसिं तै जों हानि बसारनि साल पालायजागौ